chini press media takhuk songno, electronic media takhuk songno chini Joint Movement Committee ni wngwi nai paiphlaiya hambai tei chibai yapharo. NLFT ATTF phai tongo, phainai 12 tarik, 6 mas 2026 ni salo Tripura o tinta laharo chwng lahar kasunai. O lahar kasujakmani main uddesho hwnkhe chini manthaino mannani bagwi, Tiprasani manthaino manna bagwi, tai luku hamkraini bagwi chwng o lama kasunai. Abo non political organization, aro kunu colour kwrwi, jotono phai mano. Tripurani Tiprasa takhuk tai bukhuk song no phainani bagwi, phaiwi jotono thansa wngna bagwi nai chwng kobogo. Tiprasa thansa bahai khe wngnai, oboni bagwi chwng uansukmani yagulo tini o lahar kasumung panda koklam salaimani bisingtwi nai chwng chengnani digi thangwi tongo ta. Ar miya ni salo je borok ni Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma bai norok ni je group je aswk laimani nukha, phiya ba tamo norok bo respond rikha, omo hai? State government torof theke to kaham ekta respond phai tongo. Hai phano a respond writtenly wngna nangnai. Hwnkhe o issue to Delhi, Delhi bai se wngmani ba accord. Tripartite wngkha Tripura thik, phiya ba Delhi ni aro main power. Hwnkhe Delhi bai no kok sanani bagwi borok chaitoklai tongo. Delhi bai kok samani chaitokma yagulo 11 tarikh o taisa chini borok bai meeting chwngno ringkha chwngno. Abo borok ringwi se chwng thango, chwng thangya. Mane chwng niji thangmani ya, SB Special Branch Tripura ni borok chwngno ringkha, Honorable Minister Tribal Welfare ni aro chini Tribal Welfare Minister to kha kaham, bo to sob somoi chwngno welcome khai tongo. Obo sara phano chwng onek somoi meeting wngo. Hai phano bono chini Tripura ni borom gwnang Chief Minister Doctor Professor Manik Saha ji bono daityo rikha o koklamno sanani bagwi, tei aro attend tongo Tribal Welfare ni Secretary, tei Tribal Welfare Director, tei police torof theke intelligence tongo, SB staff rok tongo. Hwnkhe chwng aro koklam kwbangma chini je issue no twinai kok salaikha ta hai se. Acha sir, tei kaisa kok, thanai 8 tarikh o kasutai kok je Amrit Debbarma ni je bodol. Phiya ba bono to ringya, jokhon to o salo bo Amit Shah phaikha Tripura haste o, phiya ba tini je kasumani bono rosai naharjakha, phiya ba norok no miya bo je kok tamani yagulo kuno ta kasodi, omo hai nokni je agreement khaimani, o rang rokno dati dati no rinai agreement khainai, o kok rok kunu sai. Na, just chini point no chwng submit khlaikha, aro borok kuno ta kasudi, kasudi ya kok phailaiya ko, bahai khe solution wngnai, chwng no naio je lahar kasui de success wngno, phiya ba chwng tangwi lahar kasuna nangkha, obono chwng sai khna rikha ta government ni thani. Hwnkhe je chini issues tongo, abo kwtal issue ya, Delhi bai chukti khlai phaijak. O je point rokno chwngno dati dati implement khainani bagwi chwng sankha. Tiprasa rok sal kwdwkma romwi naisingjak Tripura ni Tiprasa rok, aboni bagwi nai miya o point no tini discuss wngkha ta. Aro chwng kunu politically babe chwng kobokya, non political o jaga o chwng jara returnees phainai rok, o borok se chwng sa achuknai o jaga o. Tei chini slai swkang phaijak joto returnees ni adong, adong rok, tei chini takhuk song rok no o chini lama lahar kasutani chwngno chuba phaina bagwi chwng kobogo, chini committee ni wngwi chwng kobogo. Tiprasa bahai khe hamari mannai, chwng dirgo din nugwi phaio, prai jagano chwng deprive wngwi tongo, chwng sanlaio, chiriklaio, phiya ba kunu sophol wngya. Hai phano chwng chini uansukma tamo, chini manthaino chwng mannani hinkhe chirima khoknai, chirikna nangnai, system twi ma thanai, o system twi chiriknani thangwi tongo ta tabuk. Acha sir, tei kaisa kok, o je tripartite chukti je 250 koti package je khlaiman to, abo to FTF, NLFT ba nini group je Hastiba group hinwi tongo, oro Biswamohan group hinwi tongo, tei Jacob Rangkholni bebak no norok kaisa. Phiya ba borok le ki norok bai baksa gwdal phainai bomo hai? Oro to borok khe gwdalno gwdal le chwng already inform khaijak. Kedarok to phainai leader wngla bwswk abo phainai phaiya chwng abo sure di maya. Sajak borokni je Chief of Army Staff no inform rikha, tinota dol kaitham group no chwng inform rikha, chwng mwtwi khainani thangwi tongo. O development no chwng no tangnai, lukuno chwng no baknai, kunu dino abo alada agency phai jahate bak manya tei o issue no twinwi chwng salainai phaidi, phaidi chwng lahar kasunani dige thangwi tongo. A lahar kasunani hinphano aboni swkang chwng 1 tarikh no borokno chithi rikha state government no, phiya ba bo kunu respond manliya. Aboni pore tei kaisa chini India ni Union Home Minister Honorable Amit Shah ji, bono bo chwng bo bai malani bagwi bo kok tong rikha, hinkhe time short ni bagwi borok abo arrange khai manliya hinwi miya o sao. Hai phano chwng try khainai immediately jahate Home Department bai Home Minister bai malainani borok chwngno chaitok tongo ta. Acha, oro to kaisa tangkha jehetu Tripura chukti oro to Tiprasani bagwi no, yate ba. Phiya ba norokni bodol busuk bangkha, oro ki je kasomani lahar kaso thani ki public rok bo phai mannai de bo hai? Public jotono tabuk nang sai paidrok, jara chini returnees ni bade phano Tiprasa luku takhuk tai bukhuk sikla sikri rok joto phainai participate khlai mannai, o chini manthaini chobao, santhaini chobao, chwng peacefully khlainai, aro kunu gundagiri bai chwng khlai glak, chwng naiya, chwng naio santi. Tong kwchang bai o lahar kasumano kasunai ta. Bwswk gathering wngnai hinwi? Chini to chwng abtwi khe target chini cadre no chwng all inform ribai kha. Cadre ni simi no prai nini hajar khanik to phai painai. Aboni pore o public rok kwbang jaga ni theke information phaikha. Borok to khwna rok no baksa lam ribainai. Tang hwnkhe 12 tarik phai attend khainai hwnkhe to loge loge phai ICC ri attend wngnaiya. Aboni bagwi borok khwna no 11 tarik no lam rinai jan jani kamini bedding potro twinai. Bibinno jaga theke phainai. Asa khlaio nini ekta kwbang naithok nangano. Tiprasa rok tabuk naio je chini manthaino mannani, bahai khe mannani, obo hai ta. Bo thaio kasajaknai norok to tinta jaga kasanai kok. Chwng thai hinkhe tabuk saklai maya kho, chwng visit khlai grana, o visit ni pore norok no chwng clear rinai ta. Tini ni norok je press meet khaimani thai, jaga o sor sor phaimani. Tini chini oro phai manjakha, chini borok gwnang ATTF ni president, soyung president, signature person, and so bo powerful. Tei oro phai chini manjak phaikha senior returnees, bo phai manjak phaikha chini takhuk Suren Debbarma, bono sobai bo hino, tei chini takhuk Mongol Debbarma, alias Kese Kese, bo khe PD group ni chini borok gwnang PD hinkhe sak hamya, abo sak hamyani bagwi bo tini oro attend manliya, hai phano joto dol ni no tongo o jaga o. Tini ni o press meet o ta, meeting o. Kasini thang tini ta 12 tarik hai se. Chwng to tiyar. Hambai.